Horas amanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhiteaka pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita di pangaradiota di jamita di hari Minggu songoni jamita di partangyangan. Apala di video nami di tikion na yang patol hasan nami tu hita pikiran nami laho mangurupi hita jala mungkin boy pamorahok kita di pangaradiota di jamita tu minggu advent na paduahon ima di tanggal 10 Desember 2020. Turpukta di si ima sian Zakaria bindusia ayat sia sahat ro di ayat 10 songonom maridok di si hujaha di hita. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marolopolop maho ale boru Jerusalem, idama na Roma rajam tumopot ho, partigor ibana jala si parmonang, na serep dorohana jala marsihudul di halode dohot di anak ni halode ina-ina. Jala au maniapon akka hureta sian Efraim dohot akka hoda sian Jerusalem. Siap dohot sior tu hamusuon, dungi baritahonon nama hadameon tu akka bangso parbegu, jala masuk tu gomgomanna sian laut, jala sian batangaik, Eufrat sahat ro di akka ujung ni tano on. Amanginang duktakas hujahami, jala hupa husor-husor hami turpuhon, di pikiran nami na perjulu. Dakolan puluhan alai ra nunga saha rodi ratusan hali siak kita namanangihon turpuhon manang nunga adong na puluhan hali banjamitahon turpuhon manangihon marhite na jinaha ni parjamita manangihon marhite akaliturgi Natal dohot manjamitahon marhite jamita advent nungara matsai jot turpuhon tatangihon manang tajamitahon alai suku-suku na perjulu ahado pakorhon na dihita dukta jaha turpuhi hudok nakin manang nukta tangihon adong nang puluhan hali adong nang 100 hali barangkali tohodo tubuh pakirimon nem baru dihita tohodo tubuh hagogoon nem baru dihita tohodo rupani adong dihita sada pakirimon di portibion na ikon adong kondisi nagok hadameon marhite hasasaut ni baga-baga ni debata alamarasing do pemahaman ni turpuhon di jaha di halak Israel naman jaha di tikii na dimaksud ni panurirang Zakaria satoktong nasida marpakirimon na mangulu na paulion ni debatado bangsoi suruon ni debatado raja mesiasi paturehon nasida ale adong persyaratan di tikii molo setia do nasida mangulahon hatani debata manang parpadanan nasida dohot debata. Jadi haroro ni mesiasi di konteks pajahaon ni Zakariaon tergantung tu bangsoido haradeon ni nasida manjakkon haroro ni raja naguk dami mamereng kondisi namasa di nasida dohot marnida pikiran marnida haporseaon marnida parnguluan ni nasida nunga bedioloi nasida padan nasida debata atau istilah lain apakah mereka sudah siap mewujudkan rencana Tuhan dengan datangnya kerajaan Allah melalui Sang Mesias dipangulu panurirang Zakaria fakirimon ni nasida sonari hamudo molo olo hamu patureho diri suruon ni debatama tu hamu raja nagok dame na adil alai dau dopi ala sodapot dopi dihamu dangadong dopi dasarna itu akan terwujud ala nasida masih dalam keraguan
pada janji-janji Tuhan. Dang hot do pinasida maniop jala mangulahon pada ni debata setelah banyak peristiwa yang mereka alami. Tetapi bagi kita para pembaca akan menjahat rupuhon dung haroroni Tuhan Yesus Kristus. Dang di barisan nama nukun hita toholo Yesus Kristus dunanidok nadison. Apakah benar bahwa itulah yang disebutkan dalam teks kita? Daktu si behita, dang lahu berdebat behita menghabiskan waktu, menghabiskan energi masa taringot tu isedo nanidok nadison. Nungata haporsiai setelah masa Zakaria ini, Tuhan bukan lagi menunggu keberadaan bangsa itu untuk siap menerima Mesias, tetapi selalu Tuhan yang berinisiatif. Ditongos ma Tuhan Yesus Kristus. Buasa tadok Tuhan Yesus Kristus Allah di buku Zakaria pe di gobar hoddo nanaing tulahon ni nasida do manang dang jaloon ni nasida Mesias nanaing roy. Alai di jalo akka bangsa-bangsa parbigu may tabereng may di ayat 10. Asini rohani debata tolhas matu saluhut bangso. Ima namambain las rohata menjaha turpuhon. Anggo menjaha ayat sia fokus do hita tu Jerusalem. Fokus do hita tu bangsa Israel. Ditiki dukta jaha ayat 10. Asini rohani debata tolhas matu saluhut bangso marhite Mesias Raja Nagok Hadameon ditongos ibana. Tusima huidahami si buanot tadi jamita. Buado hatu tubuh di Yesus Kristus natapes tahun ganup tahun. Tutudo mambuan Hadameon di hita. Tutudo membain hita gabe marpos ni roha di keadilan akan terwujud di bumi ini. Keadilan, kesejahteraan, damai, sukacita akan ada di bumi ini. Didokdo dalam proses kelahiran itu hasangapon ma di debatana di ginjang dame ma di Portibion. Nah, ide benar suku kami nak kinamang nang apakah setelah berulang kali kita membaca nats ini betul-betul memunculkan harapan baru untuk keadilan yang akan dinyatakan di bumi ini, memunculkan kebahagiaan baru, hadameon di bagasan derita ganup tajaha turpuhon. Buama habobongot ni Mesias itu Portibion doho tau taruli di si. Buama asa habobongot ni Mesias itu Portibion na di pasah debata gabe taruli bangso parbegu doho tau di si makilala hadameon maka porsiai napatupaon ni debatado marhite Yesus Kristus hamomonang ni akka saluhut na porsia di bana marhite keadilan yang dinyatakan di tengah-tengah bumi ini. Alani ido marhite turpuhon neng ajakon nami hita biarlah damai di bumi bermula dengan aku. Biarlah keadilan di bumi bermula dengan aku. Kenapa? Karena di dalam diriku telah lahir Raja Damai, Raja yang membawa sukacita kedamaian, keadilan, dan oleh kelahirannya dalam diriku, aku menjadi pelaku keadilan, pelaku pembawa kedamaian, ambassador of peace, duta-duta perdamaian, namamboan hasitongan hadameon maradopon sudi jolma manusia.